To pini dak nelitum 26 nong Duarbagori APHLC pen nanglitum media aphanta aphrangsi kardom pi pajirlo, nanglitum apor nangchen pen nelitum along kevang thek apot. Lasi pini nelitum dak 26 nong Duarbagori APHLC pen nelitum dak Duarbagori ex EM Roton Ingti aphan lamthe the theni abangke nelitum sitame alangliphan voidun nangkokji pusi nelitum laso alam voi kipiji aphansi nelitum chesik chedang ponlo. Lasi alangli Roton Ingti komatlo pute alangli abangke party keklem aron chinine pin pensi alangli abangke automatic pensi alangli abangke halaso ahut MAC ma nangchepahaidunlo. Alangli party a-principle pen langdam pute halaso sitame alangli ke primary Congress along sitame tanong ta member ta avebom. CC committee along kedoji kali. Lasi halaso ahut alang kemathadam chininedet politics kopi apot kosonsi keklem nangji ma, ba joi-o ma, si chinamkok. Lasi nelitum APHLC atum aphan nangpulo, latum ke komantu ne pen ta hai un-e pusi nangpu. Lasi kehai un ke-un-e alam abangke lake nelitum si chini. Roton Ingti le nangchinidun nangji kenangsot kali. Lasi halaso ahut alangli MAC nangthurdun cheng ahut sitame alangli ke directly si MAC nangthurdun thitlo. Aron en abangke alangli primary along, primary membership ta alangli member ta ave, CC along ta ave. Laso apotsi alangli first MAC nangthurdunlo, alangli haidet. Halaso ta alangli ik Mohen Ingti jongsi thilotle pute alangli haihe laso sitame. Sitame aphi abangke election jut, election abangke aphi abangke council along Congress ingni-et aphi si alangli ke by election lo, by election lo. Ene ta Congress si council kecharilo pu amatsi rat atum belek aphan alang vote pipe si alangphan vote joklo pahaidet. Amatsi alang election kethur joipik tin ko. Alangtum ke Duarbagori arat aphan chini mati chinine. Halaso. Kar Duarbagori ko arat ko-ansi keduk kesung ma chinine. Kopi apotsi chinine pute alang ke Diphu along si kethe mane. Diphu along si jirpi jirpo don rap dolo. To halahai do don rap chepadun nangne, jirpi jirpo chibi nangne pu aphan le. Sitame Duarbagori along party keklem nangji a-principle koson ma nangchinidundedet apotsi alangli abangke nelitum APHLC aphan nangsorsor nangkoklo, nangpu nangkoklo. Alangli chinine de. Kosonsi party pathu no, dak rat atum pen kechingki chethan nangji ma pu. Pen alangli jongsi lang ta kemeret, kechokret pute kopi pu alangli chitrek voilo. Alangli Duarbagori arat aphan nangpamanghu. Halaso ta nangthurdunlo, haidetlo. Sitame alangli chibuji nangji. Ta chibujije. Kopi pulo chibuji nangji pu neli pudam abangke. ASDC ningkan 15 Congress atum aphan kechok ketheng, social boycott chibi, achu kangpi, sender ale kepa-i, aphu, tharmit aduk ketei, la-an ta avelo. Sitame alangli kopilo, haidet aphi abangke, hala ASDC along a-leader atum pen alang ke jirpi jirpo. Congress along keklem kepaduk nei nei atum aphan abangke alang chitula. Pen alang la jongsi keme kerat kechokret te kopi apotsi alangli remdet lonte. Alangli along monit atum dodun nangji pulo, pi apot dodundedet. Tangte isi alam arjulang, la KDF Richard Tokbi kethur ahut, kopi apotsi alang along duntoi. A-leader atum kopi apotsi Richard Tokbi along dunla. Alang kam tong pipedet ma, contract tong piponpedet ma, mate kelang ponpedet. Jongsi lang ponlo pute, choi si lahai monit atum Richard along dunla. Jongsi langledet pute kopi apotsi langledetlo. Alang kelangledet ma, mate lang seta kopi apotsi hala Richard along dunla. Aning pangsamthekthedetlo. Lasi nelitum kipuji abangke lalo, alangli jongsi kemesen abang pute alangli chidothip nangji, Congress chidothip nangji. Pini chitherak re ma, alangtum si Duarbagori arat aphan pamanghu. Je Congress pen BJP dolo, BJP pen ako non Congress vanglo. Congress atum la-ansi kemeret pute pi apotsi BJP along kedun chengtoilo. Kedamtang election ahut sitame theklonglo, Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Vothatlangso asonson. Mansing Rongpi aphan sonson seta Congress pen hai-et MLA, nangphan abangke HD minister nangpipo nangchethanpet non, BJP pen le nang MLA chephai noi pusi Himanta Biswa Sarma chak pen amat Mansing Rongpi ta MLA hai Congress pen haidet chethanpet ako BJP pen si kethu thu. Ante alangphan HD minister pi ma pipe. Lapen Jogot Sing Ingti ta Congress non kevang thu. Ante Jogot Sing Ingti MLA ta manlo, MAC, EM ta manlo. Ante lason amonit si non Congress along kechari si rat aphan kelang ponji pu. Sum Ronghang asonso, Joyram Engleng asonso, koson a-Congress lo lahai tu. Lasi nanglitum kematha tha, Joyram Engleng CEM kedo henlo, Elephant Corridor, Tiger Project, eco sensitive, nelitum Duar Bagori aphan pangsam kangri jela henlo. Ante lason amonit atum si nanglitum mepik, Duar Bagori arat aphan inghonpik pu nanglitum chepaklang ke chetherak nangji. Pen nanglitum, Roton Engti pu, non la BJP atum aphan sitame Congress atum si keraidunlo. Pupe asonte kedamtang MP election aphrang aphrang ke, deacon, pastor, evangelist atum mane girja ahem kiri damchon pulo. Sitame Congress atum si lake, non BJP a-government atum aphan, UCC ta pa-implement longledetlo, lapen CAA ta pa-implement longledetlo pu alangtum keningje. La kali pini central government along komatlo kote Telugu Desam Party pen JDU atum si hadak regional party pensi central BJP atum aphan kepatikuk.